O la'u fagafau, tusia e Faleupolu Faasalafa. Fetua o Lele Multicultural Centre. E i ai la'u fagafau, o le tama'i maile la'u fagafau. O Afa le igoa o la'u fagafau. E lanu enaena le tino o Afa. O ia o se tama'i maile fiafia. E fiafia tele Afa e ai ana meaai ma inu lana vai. E masani ona ou alu e ave Afa e faasavali i le paka. O le masani a Afa pe a ma o i le paka, e fiafia e taalo i fasilaau ma ponaivi. Ae pito i sili lava ona fiafia Afa e moe, ua matuai vaivai mai ana taaloga o le aso. O Afa na te faamafanafana mai ia te au i taimi uma ou te faanoanoa ai. Ou te alofa lava i la'u fagafau o Afa, aua o ia o la'u uo faapelepele. O le pese lea mo Afa la'u fagafau. Afai e i ai sau maile, alofa lelei iā ia, aua le fasia pe kiki ia te ia, aumai meaai ma fafaga ai, milimili lona ulu ma faainu lana susu. Tofa tamaiti.